صحيتو يا الخاوة. هاوليك اللي ما على بالوش بالجزائريين et il considère les Algériens كيما يسمى هو، c'est على بالك c'est le haut niveau، يتريتي غير مع الكبار، وحط الشعب الجزائري يعني شعب مدلول يعني، وهو اللي رجعوه. يعني انا شفنا ال comportement، شفنا الناس كيفاش ولات، شفنا. Bon, je vais pas dire qu'il est intelligent parce que il est vraiment con le mec. يسمى après lui c'est le déluge. هو خمم هكذا، يقول لك انا نعيش bien، ندرحهم bien، ومن بعد كي نموت. وقالها يعني témoin direct. نعرف témoin direct، مرا قالها نموت sur le trône. حق الله تعالى يا خوتي غير هذه كلمة قالها قالها المرأة يعني مجاهدة على كل حال، وهي اللي قالت لي. Voilà، donc هاد السراق هذا اللي من الستينات هو يسرق في الجزائريين ياك، وشرعوا له في الجزائر في وقت الشاذلي، و على كل حال هذا الشرع هذا راه بالأدلة، وهو استعرف باللي سرق، يعني مستعرف باللي سرق يعني أموال الشعب، دم الشهداء. Donc يا الخاوة نوري لكم واحد التصويرة، هايلك التصويرة هاتي. هنايا رانا في chemin الشيخ بشير الإبراهيمي، منا البيار تطلع ومنا تروح الحيدرة. هنايا هادي انا هنا وين قريت صغري كاع 8 ans، 8 سنين، mais 8 premières années هنايا قريتهم. هذا كان يقولوا له le collège pensionnat Saint-Joseph، كانوا حاكمينو les frères، وكانوا يمدوا l'enseignement، يعني il y avait rien de chrétien، c'était l'enseignement algérien. يعني كنا نقراو اللغة العربية، كنا نقراو الدين الإسلامي، وما كاش المسيح ولا يعني كلي رانا في مسيد نتاع الجزائر، وإنما les enseignants la majorité فيهم étaient français، il y avait aussi des Algériens que je salue au passage. Bon, je pense يكونوا اللي قراونا انا يكونوا قلال في الحياة، mais je me souviens d'eux, de leur sérieux, de leur compétence, de leur manière de faire. C'était quelque chose يعني extraordinaire, hein? Toujours bien sapé, c'était يعني propre، الهضرة كيفاش، c'était extraordinaire، c'était vraiment l'enseignement تاع الصح. Bien que j'étais pas un bon élève, hein. Enfin ça dépend les matières. انا j'étais mauvais في العربية، j'étais mauvais في la langue française، وفي la langue arabe j'étais mauvais. Bon, انا ce que j'aimais c'était les sciences naturelles, les mathématiques، هادو كنت parmi les premiers، les notes تاعي دايما هادوك هما chaque fois يسلكوني. La langue هادو non. Bon، هذا كاع en jaune، هذيك راني je l'ai mis en jaune، هذا هكذا، هذا كاع c'était le pensionnat Saint-Joseph. هاد ال chemin هذا كانوا يقولوا له chemin Beaurepaire قبل ما يسميوه بشير الابراهيمي، donc c'était le chemin Beaurepaire. Le bus هذاك الطويل تاع les années 60 كان يجي لهنا ويقاري هنا، هنا عنده arrêt، c'était ال terminus، ويعاود يولي البيار. هادي انا نحكي لكم les années 60, début 70, hein, début, vraiment début, hein, 71, 70, 71. بوتفليقه كان يسكن هنا قدامو درايه, donc سعيد وناصر يخرجوا منا يترافيرسيو. بكري كانت Dauphine تشوفها هنايا, هذاك ما كان واحد نص ساعة من بعد باش تجوز R8, donc ترافيرسي هنايا, هما يترافيرسيو هنايا, يدوروا à gauche, obligé, ويروحوا للدار, الدار تاع الحكومة. على كل حال هذه وجيرانهم درايا à l'époque, enfin voilà, كانوا غير المقالي مسعدية, c'était plus haut. هاد la zone, شوفوا la zone هادي, بشير الابراهيمي وروح منا كاع جنرالات ومينيسترات ومنا وحبط les pauvres, des petites villas يعني ما. Alors Saint-Joseph هدايا من الدخله, l'entrée principale, enfin la seule et unique entrée هذه هي هذاك الوقت. دركا je ne sais pas, d'ailleurs il y a beaucoup de choses qui ont disparu هنايا. Alors واحد يدخل هنايا, هنايا y avait ال grillage qui entourait le terrain de football. هنايا هدايا c'était le terrain de football ب les bois, ب les filets, بكل شيء. الدخلة كانت منا هنايا, يدخلوا هنايا une salle de judo اللي entraîna فيها Lucien Vernier اللي كان يواسي الكاراتيه في la place Maurice Audin في les années 60, و il a été remplacé par un autre Algérien نسيت اسمه, qui était champion ثاني, mais اي راحت هذيك la salle judo راحت هنايا. Alors هنايا c'est les stationnements, parking, donc il est immense, hein, que هنايا راهي parking هذا, il est très très grand. هنايا c'est une autre aire de jeu, donc هنايا au fond c'était ال basket, terrain de basket, ومن بعد trois terrains de hand, واحد قدام الاخر, séparés par une allée et une allée. Donc ils étaient délimités avec de la pierre. ومن بعد حنا on rajoutait avec de la craie et la roue هذيك les traçages quand on voulait faire des matchs ولا aussi bien ici que là ولا هنا. دوك نجيو لهنا. هنايا كانت une salle de gymnastique, هاي ما كاشها راحت, à moins que ce soit celle-là. بصح n'était pas comme ça. بالك هذه هي, بالك هذه هي la salle de gymnastique. وهنايا c'était, y avait trois cordes, تطلع على la corde pour les entraînements وكامل. Donc هذا كاع c'est pour le sport. هنايا y avait aussi un terrain de hand, وهنايا un autre terrain de hand, mais rarement نلعبو فيه. Mais sinon les plus importants, c'était notamment après avoir mangé. Donc هنايا c'est les petits, les classes تاعهم هنايا, هادو كاع c'est les classes تاع les petits. وحنايا on était plus âgés, les classes تاعنا هنايا لتحت. Et on prenait ces terrains-là. Ce terrain de hand, on faisait trois équipes, plus تاع ال basket كان quatre équipes. يسمى les meilleures classes هنايا يلعبوا les trois, واللي ما عندهمش زهر ولا خوافين ولا محقورين يلعبوا في ال terrain هذا. Alors كنا نخرجوا نطلعوا هنايا, c'est l'administration, هذا كاع c'est l'administration. في l'administration راكم تشوفوا هكذا, mais c'est immense, hein, c'est immense. من بعد من l'administration كاين un jardin هنايا, هذا c'est les élèves ما يدخلوش, jamais يدخلوا هنا. Mais moi en 8 ans, donc دخلت. J'ai passé toute mon enfance هنايا pour X raisons, je sais pas. وكاين كاع هنايا une salle de cinéma, de projection de films هنايا. C'est des étages. Alors, juste là, c'est la cuisine. Réfectoire هنايا pour les petits. Réfectoire لينا حنايا, c'était là. Mais c'était un espèce de hangar كيما هذايا. Mais dans ce sens. Donc là, je ne le vois pas. هذا la cantine. En fait, il était doublé. Il y avait deux comme ça, deux de cette longueur. Et là, c'était donc les classes هنايا تاعنا. Alors يا الخاوة، هذا سان جوزيف راكم تشوفوا شحال فيه من المساحة تاعو ضخم، حاجة ضخم. هذا قال لك بوتفليقة داه. Il y a plus d'école parce que كي خرجوا كي راحوا les pères, les frères، رجعت تاع الدولة. ومن بعد ما رجعت تاع الدولة نحاو l'école, c'est fini, y a plus d'école هنايا, alors que c'est un établissement extraordinaire. فيه كلش، فيه كلش. Tu n'as besoin de rien, juste l'entretenir وتقري فيه. هذا la capacité تاعو à l'époque 700 élèves, 700. Donc c'est énorme. Et en plus, c'était l'enseignement payant. حنا كنا نخلصو، والدينا يخلصوا علينا باش نقراو هنايا وباش ناكلو. وب y avait dortoir, ال dortoir c'était là. هنا يا خاوة, y a 1, 2, 3 niveaux. Donc premier niveau, deuxième niveau, c'est les classes, troisième niveau, c'était le dortoir هنا. كان grande capacité pour les internes. Il y avait l'internat اللي ما يسكنوش في الجزائر. Et donc كاش واحد عنده معلومات صحيحة يعني je ne sais pas si ça dépend d'El Biar, mais je pense que ça dépend d'El Biar, hein, la mairie d'El Biar ولا حيدرة يعطيونا المعلومات. Est-ce que داه réellement, est-ce que هذا راه على اسمو؟ سبحان الله العلي العظيم. كي سمعت انا تصادفت، والله العظيم غير تصادفت. هاد الفاميليا هادي ne recule devant rien. راكم تشوفوا كاع راهم يبنيو في الماروك، كاع راهم يبنيو في الماروك، ويقول لك l'Algérie, le Maroc, la politique، وهذا كاع c'est du pipeau. هذا كاع باش يواسيو النميمة ما بين les deux peuples, algérien, marocain. Mais هما الهربة وين؟ كاع في الماروك، كاع tous. راك تشوفوا l'Israélien pédophile هذاك وين راح؟ راح الماروك. Le Maroc, c'est المحشاشة يلتم الناس كاع سراقين قتالين كامل اللي هربوا عند ميميسيس. وحنايا يقولوا لنا باللي ال peuple marocain, c'est notre ennemi. انا le peuple marocain, j'ai le plus profond des respects au peuple, à tous les peuples du monde entier, وفيهم le peuple marocain. اما ميميسيس وجماعته و لالاهم هذيك ب les fesses stringées والدور en Europe هذوك. Voilà, c'était juste pour savoir. اللي عنده معلومات ماذا به يعطيهم لنا. شكرا على حسن انتباهكم، واتمنى ان بوترتيخه ما يفوتش 2014. وهذا الشيء يعني رانا très près de la vérité، ويعني ما يفوتش même هاد الشهر هذايا، ce serait l'idéal باش نتهناو من قسامهم une fois pour toutes. Parce que نهار يموت كاين بزاف رخاص هذوك، كاين رخاص في l'armée، كاين رخاص في les politiciens هذوك كاع اللي راهم يمشيو مع بوترتيخه كاع مرخص sans exception. انا نقولها ونزيد نعاودها، c'est pas une chose يعني اللي نخبيها ولا نستحي منها ولا. من جميع واحد quel qu'il soit، militaire و civil، راهو تحت سيطرة بوتفليقة رخيص. C'est simple، voilà. الجزائري و 1 نوفمبر 54 القرار كان قرار، انا نمشي على هذاك القرار، وهذاك القرار ما يسمح ليش باش نسكت على واش راه صاري في بلادي من طرف هذه العائلة الخبيثة السراقه الرخيصة التي تنبطح امام فرنسا والولايات المتحده. كشتو كيسلم على جورج بوش، يا ربك تبهدل عيشه البواسه. دينا الرجال كيما هادو دينا. ايا خلاص، انا بديت نزرع.